Horas madihita salud na damang dainang nenononga di baga sa tuata Yesus Kristus dami ni dibata na totong madungani hita di dia pe hita maringanang. Urian ni Tuhan di baga sa tikyon nang marsiajar hita siyan hata ni dibata so ujahan ng patugun hapor syauta ali ni marsada ni roha hita martanya kita. Debata Jehovah, debata aman nami, debata ni hatun nami. Di bagasa tikyon, madok muliati hami disanhuk na pangaramotyon na totong dilihom tu bagasa ngulu nami. Talumubi di bagasa tikyon nang marsiajar hami siyan hatam, ajari mahami ali Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hurian ni Tuhan, hata ni dibata na mamakulingi hita dia pala partikyenon dia nek mesen buku pat pesalmen bidu 37 mamuka mesia naik 34 masuk sa tuai 40 rapta jahama omahata ni Tuhan haposi ma Jehovah jala payut ihut dalanai. Jadi pati bulan nama ho tumian tanui idai muma hasi siap nyaka perjahat wida masada perjahat na sumalin jala mana rubut ibana songon hau narungun di hatu buana jadi mamulus iba hape dang disibe pola do hululu ibana hape dang jupang sama tahun nalidangi jala bereng nati gori ay sa hadamir do ujung ni halak si songoni alai sa siap do sogut aka pangalasyon na sudina pinopar niya kaparjaha pe siap do siya Jehovah do iyangu hatuaw niya kapartigor ibana do partano batuan na sida ditiki hagugutan ditupak jala di palo Jehovah do nasida di palo do nasida senaka parjahati jala ditupai nasida ay marhaposad tu ibana do nasida ido sahana hurian yang nolonga di bagasa tuata Yesus Kristus isi siak kita nahea mangapian mamereng jolma dan per minggu alai dapok pangkat mamereng jolma dakya martangia alai dengan akan nanulana na pasti mungkin sahari hiado kita mangapian mamereng si somani didok rohatta aka julma par minggu manian aka julma si pertanian manian na dapat aka hasonakan manang isi nahya diberek kamuna kariste do ibana alai geduso nang berengon nguluna nang pe ibana dakya martuhan tentu mungkin ragam manang sa adong do ima talere salah do mangapian daw alay salah do gabi sumurut hapor siyaon alam amering jol manaso na martuhan gabi song natarul di bagasan nguluna salah hurian ni Tuhan di bagasan turpu jamita nasa wita dia para partikir songo dia perpesalmen takas pasahaton akapoda taringot tu dua rumang di parngolo ni jorna rumang na parjolo didokon songo dia keparjahat rumang na paduahon songo dia akka partigor di bagasan terpuk jami taon di pabotohon do akka parjahati songo dia ujung ni ngoluna di gobarhon parpasal menodo
ia parjahati berengot ibana dengan songon hauna runggut alai satu kinai molo mamulus ibadang disibe nama lapata songon dia akka parjahati dan adong ibana ho di bagasan akka nguluna ngampe berengot ibana songon natar pasu-pasu parpangkat kana asil alai dan manotong saluh dan manotong hamorauna dan manotong hagabionna dan manotong ima akka hasangoponna anggo dang siendalan dok lomoni rohani di bata alai songo dia do anggo akka partigor na di dok ni hatani di bata molo ta parwasan hatani di batao molo akka partigori madapot hatuau jalamani taro imana di dok di bagasan ayat 34 Baka di dok musena akka partigori dapotan hadamea. Nah di ayat 27 akka partigori dapotan partano batuanna. Mana mabad di bata partano batuanna. Jala partigori di palua di bata senaka parjahat. Namar lapatan. Molo tabain ruji-ruji di bagasan moduta. Ternyata akka partigori dapotan hasonangan do taruli do ibana di padau di batas senaka parmarahan do senaka tahi-tahi na orang deka alai anggo parjahati di bagasan moluna pasti do ibana madapoton akka burani di bata bakka di doko sappe tu pinoparna alai saya siap disebut akka pangalawasin nasudina pinoparnya ka parjahati. Nah, hurian yang nolongan di bagasat Tuhan. Molo nunga tatangin hatane di bataon buhado. Olo do pihamu na manginang mga pian tu akka jelma nasu na marminggu. Olo do pihamu na mga pian tu akka jelma nasu na martuhan. Olo do pihamu na mga pian tuak kajolma na mardalan daw selo modero di debata unang olo bihitamanda alai kung mga piyan manyak kita di bagasan nguluton mamereng akka partigori kung mga piyan mahita di bagasan nguluton mamereng akka hinauli ni jema partigor makanguluho sa lutno modero di debata unang adong be suku-suku tak taroko tu ibaratnya tu akka pandita tu akka parhalado amang pandita dongatanya dakke berminggu ala dingga doka ngoluna biarkan dia hidup dengan kehidupannya biarkan dia hidup dengan caranya yang tidak benar jangan tiru caranya itu alai nata tiru jalana taulahum mangulan hati goran nang songo dia pe rumang dak kaparta. Alini kurian di Tuhan. Hobar tu jahan ni debatana saat kita di apala partikenon takas dokon hamu baon di bagasan Yesus Kristus. Songo dia do hita di bagasan parngolunon patu paun hamu baon hobar tu lomo ni rohani di bata. Hamu baon di bagasan Yesus Kristus berarti dang adong mi pangapiana. Talumobi mga pian tual hal na asuna dingka. Iko muba mapikirata, iko muba hadiriota. Hamu baon di jolma partigor di bagasan parngoluon. Takas do dipatupa dibatai di bagasan Yesus Kristus. Maka perubahan di dalam kehidupan ini. Perubahan ke arah yang lebih baik. Bukan perubahan ke arah yang tidak baik. Naparpudi sahali hurian ni Tuhan nenolonga di bagasat tuatta Yesus Kristus marhite-hite hata ni di bataon porluma rajumatta kita tidak lagi melihat awal daripada sebuah kehidupan orang dan berengot tabe parmolo ni jol masih sonario di hamorana di hagabin no kana asi aleko berengot tama songo dia do ujung ni ngoluna do akapino parna songo por siya mahamuna mangina anggo akka partigori gabe pania do di haraja di bata anggo akka partigori gabe
Hadami do tuak kahubalyang na. Anggo aka partigori sar pasu-pasu do. Nang pegudang aka rumang niya kasita ono. Partigor na di halomon ni debata. Ima jongjong di bagasa lomo ni rohani debata. Nang perahis parmaluan. Partigor na di halomon debata. Dangolo mga piyak. Tuak kaparjahat. Partigor say mangulahon at kanadinggan. Jala dihaporsiyay. Iya na niulanay. Songon hataridaan ni haporsyaw na doy. Tu debata. Unang songon ni ma si Hitler ita. Adong do cerita soal si Hitler. Ditiki si Hitler. Gabi marunghaso di Jerman. Dengan pasukan Najina. Dido ibana do. Nasida do. Bangso na gugu. Dang adong bu bangso manalun nasida. Baka debatape. Alas songo dia do ujung ni ngolu. Ni si Hitler. Di hati-hati. Ujung ni ngolu na do kapaparan na. Ripasalo na. Waktu zaman si Hitler. Adong ni sahalak na margoar. Padita Dietrich Bonhoeffer. Na terus ibana maban kritik mana mangalo si Hitler marhiti-hiti ati gora. Di pamatet si Hitler ma ima si Dietrich Bonhoeffer. Alay nang pesongoni. Semangat ak hati goran na diulahon si Dietrich Bonhoeffer. Takas dihilala ka jema partigor satu sundari. Nah kita pe kosongoni maina. Nah kita pe kosongoni amang dibagasan parngolungan. Unang ulaw kamu na nasunadingkan. Songod dia berumang di parngolungan. Amin martanya kita. Mulia tema pasak rohanami tuhali Tuhan. Didinggan dibasang. Di asini roham. Di pengotohan marhiti hatam dia para partikyanon. Asa totokan mangulu di bagasan hati koran. Asa unang adong pangapianon di bagasan ngulu nami. Talumo bimangapian tuak kajolma si parjahat. Alay, ikototok mahami makaporseho. Alana di bagasan hati goran. Dapot nami dokal Tuhan nami hobar tulong moneroha. Muliate Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Shalom. Salam sehat. Tuhan totong mama sumasuhita salhutna.